Puilano hambai phungkaham hingkai ang tabu khorja borokno help khainani thana nai tongo hingkai a jaga hingkai tabu bini paralysis bo ongjak hingkai bo kolongo satungo 5-6 din current kwrwi ma tongkha hingkai ang khwnai tongmalia hingkai ang ta anos kisa khobor maka hingkai ang ta bono salam rwnyani thang tongo current hingkai bo bini bwsa bwrwima oro no kai rokbai kya hingkai dogo kwrwi chelarok hingkai ang tabu salam rwnyani thang tongo hingkai ang lamao thang nohorka thang tongo bini nogo ang tabu thangui naigena hingkai khwnawui belai kheno bwkha kosto nangkha o 5 din satungo current kwrwi hai nasukma tongo bagwi taisi paralysis wngjaak bo hingkai bo taisi kaisa thakurni bo agi himdrung tongmani kaisa thakurni samung bo khai tongo haipon tak paralysis wngma pore thangmalia bo kon jaga thanglaisu khaimalia hingkai phade thang nailaiano ang tabo bin nogo thang tongo iko bin nokni noklar nokhor tongo hingkai current salam rwnyani hini thang tongo hadi hingkai ang tabo current salamano naidinoro o current bahai ke salamnani o satungo prai 5-6 din boton bo ma tongkha fan kwrwi wngwi hingkai noro an je YouTube channel nai tongnai rokno belai belai ke hambai hingkai noro bo atikhen khaidi jara chugya borok no khaimya rokno khairidi ang haike no jotono helpful khaiwi khaidi hambai naingya boro riya ari riya hingkai je ari YouTube nai channel nai tongnai rokno belai belai ke hambai Naithok TV nai tongnai rokno hingkai o current 5 din dori aswngya tongmani hingkai o 5 din o ikoban taloi bo kaisa paralysis hingkai 5 din current kwrwi wngwi ma tongkha hingkai o current kwrwi o bahai nasugui ma tongkha nogo hingkai ang tini ano saka hingkai aboni bagwi ang tini tikiya swng karon se kolomao swngsi tongmaya hingkai 5 din bahai ke bo tongnai ba taisi paralysis hingkai aboni bagwi ang tini tiki liangwi salamari phaikhe current hingkai chwng khata bui ko fan rok gurikha nasik naidinoro iko fan rok guri kha hingkai iko tago asuk tongnaikhe anpia antaloi sorry antaloi hingkai bo kaisa paralysis current kwrwi din ma tongkha hingkai tini an video hingkai current salamani help khaimani hambai jotono norok nai tongnai rokno garon bising bono kok thain singka hingkai norok sana khanano khanai mano 5 din current kwrwi o nung bahai hai ma tongkhana 5 din current kwrwi to ani khu osubida nongkha hingkai nung tini je oba ke samri phimane ang nono belai belai ke hambai ma janago oba haita hambai hingkai tei jodi oba haike kebo jodi oba haike jodi tong hangkai mane oba haike jotono saijo khai samri kheba jotono sauda hai hingkai je an video nai tongnai rokno sao comments khaide like ride subscription khaide hambai bell icon sinan tapok di hambai।